Diolch yn Dduw. Diolch yn Dduw Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ofal di ac yn gweddio am y tywalliad honno o'r nef y bydde di yn dod lawr i'n plith. Bendithio ni yn erthon ni nawr i ni gofyn hyn trwy enw ac eiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 34. 34, does gyffelib iddo ef ar y ddeiar yn y nef, trech ei allu, trech ei ras, na dymderau calon gas. Emyn rhif 34 gyn i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrgweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Ionawr 19 am hanner awr wedi 7. Y hoedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgod, gyn i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 232. 232. Amen.
Darlleniad o lyfr Eseia, pennod 59. Eseia 59, dechrau yn y 9fed adnod. Am hynny, y ciliodd barnedigaeth oddi wrthym, ac ni'n goddiweddodd cyfiawnder, disgwyliasom am oleuni ac weled dywyllwch, am ddisgleirdeb ac yn yfagddu yr ydym yn rhodio. Palfalasom fel deillion ar pared, fel rhai heblygaid, y palfalasom tramgwyddasom ar hanner dydd fel y cyfnos oedd e mewn lleoedd anghyfanedd fel rhai meirw. Na ni oll ar iasom fel eirth, a chan ryddfan y gryddfan nasom fel colomenod, dysgwyliasom am farn ac nid oes dim, am iachawdwriaeth ac yn bellhawdd oddi wrthym. Canis aml hawdd ein camweddau ger dyfron, a thystiolaethodd ein pechodau ein herbyn, oherwydd ein camweddau sydd gyda ni, a'n hanwireddau ni a'i hadweinom. Camweddu a dywedyd, celwydd yn erbyn yr arglwydd, a chiliodd i ar ôl ein Duw, dywedyd trawster ac anifuddod, myfyrio a threithi o'r galon eiriau gau. Barn hefyd a droed yn ei hôl, a chyfiawnder y safodd o hirbell, canis gwirionedd a gwympodd yn yr heol, ac uniondeb ni all y ddyfod i mewn. Gwirionedd sydd yn pallu, a'r hwn sydd yn ciliodd wrth ddrygioni a'i gwna ei hun yn ysbail, a gwelodd yr arglwydd hyn, a drwg oedd yn ei olwg nad oedd barn. Gwelodd hefyd nad oedd gŵr, a rhyfeddodd nad oedd eiriolwr, am hynny ei fraich a'i hachubodd, a'i gyfiawnder, a'i hun a'i cynhaliodd. Canis y fe a wisgodd gyfiawnder fel llirig, a helm iachawdwriaeth am ei ben, ac a wisgoedd dial yn dillad, gwisgodd sel fel cochol. Yn ôl y gweithredoedd, yn ei hôl hwynt, y tal e fe, llyd yw wrthwynebwyr, taledigaeth yw elynion, taledigaeth i'r ynysoedd a dal e fe. Felly yr ofnant enw yr arglwydd o'r gorllewin, a'i ogoniant ef o godiad hael, pan ddelo gelyn i mewn fel afon, ysbryd yr arglwydd a'i hymlyd ef ymaith. Ac i Seion y daw y gwaredydd, ac i'r rhai adroond oddi wrth anwiredd yn Jacob medd yr arglwydd. A minnau dyma fy nghyfamod a hwynt medd yr arglwydd, fe ysbryd yr hwn sydd arnat am geiriau yr rhai osodais yn dy enau, ni chiliant o'th enau, nac o enau dy had, nac o enau had dy had, medd yr arglwydd o hyn allan byth. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti o Dduw unwaith eto am gyfle arall i ddod ger dyfron ac i ddod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwiredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist am ei fuddod yn dod i'r byd yma ac i ni yn meddwl am y cyfnod yma o'r flwyddyn yn cofio ei enedigaeth yn cofio ei fuddod yn barod i ddod yn wirfoddol i'r byd yma ac o Dduw iddo fynd o'i wirfodd i'r groes iddo gymeryd ein cosb arno ef ei hun. Ac o Dduw i ni yn llawenhau felly am yr ffordd iachawdwriaeth yma gynlluniwyd ymhell cyn seiliad y byd. Ac yn diolch o Dduw bod yna ffordd bod pechaduriaid yn gallu derbyn maddeiant, yn gallu cael ei golchi'n lan, ac bod y ffordd yma'n un sicr ac yn un fydd yn para hyd tragwyddoldeb. O Dduw, i ni yn diolch i ti bod yr golchiad yma yn un sydd yn barhaol. Ac o Dduw, pa bynnag bryd fydd yr un drwg yn sibrwd am heion ac yn ceisio'n tynnu ni lawr a tynnu'n llygaid oddi arna ti. I ni yn llawenhau o Dduw bod yr ysgrythyr yn datgan, bod y air di yn datgan, ac yn gwybod nad wyt ti yn Dduw sydd yn gallu dweud celwydd, gan bod yr rhai sydd wedi ei golchi yn yngwaed yr arglwydd Iesu Grist, wedi ei golchi am dragwyddoldeb, yn lan, yn wynach na'r era, am holl dragwyddoldeb. Ac felly o Dduw, hyd yn oed pan i ni yn dy adael di lawr, ac i ni yn gwneud hyn yn aml, yn ddyddiol, i ni yn llawenhau bod yr golchiad hwnnw dal yn wir, bod ein pechodau wedi ei golchi'n llwyr lan, bod ein heneidiau yn wynach na'r eira ger dyfrondi, ac o Dduw felly ni yn diolch i ti am gyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist sydd yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Yn diolch i ti am yr ffordd iachawdwriaeth yma sydd mor gadarn, sydd mor sicr.
Ac felly o Dduw wrth i ni orffen un blwyddyn ac i ddechrau cyfnod arall, i ni yn gweddio y bydd yr sicrwydd hwnnw yn parhau ac yn cynyddu, na fyddwn ni yn cael ein temtio i dynnu'n llygaid oddi arna ti, ond o Dduw y bydd ein golwg yn wastadol arna ti, y byddwn ni yn dyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd, gan mai o fan honno y daw ein cymorth, ein nerth, ein cadernid, ein sicrwydd ni, gan mai ohono ti y daw hyn oll. Felly o Dduw i ni yn gweddio ar ei ti, i'n hatgoffa ni o'r newydd ac i agosau ato ni, i ti ddod ac i gyffwrdd a'n hyneidiad i yn y man hwnnw rwy ti yn gweld sydd yn angen rheidiol. I ni'n gofyn ti agor ein llygaid i weld yr hyn sydd yn bwysig i weld ein cyflwr, ac yna o Dduw i cael cipolwg arall ar yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw gad i ni cael golwg o'r newydd ar dy fab. Yr rhai sydd yn blant i ti, y byddwn ni'n cael golwg arall wrth fab di. Ond o Dduw, i'r rhai sydd erioed wedi cael golwg ar yr arglwydd Iesu, i ni yn gofyn i ti agor ei llygaid mwyn iddynt cael ei weld o'r newydd. Felly o Dduw gweithio nawr yn ein plith yn ystod y dydd ar ei gyfan, ac o Dduw yn gofyn am yr wythnos sydd yn dod o Dduw, i ni yn gweddio bydde di gyda ni trwy gydol yr wythnos, nertha ni i fyw mewn ffordd sydd yn dyblesio di, gad i ni sefyll dros dy air di, dros dy bethau di, rho gyfleoedd i ni sefyll ac i ddweud amdana ti, i ni yn gofyn i ti o Dduw, mae dyma fydd y flwyddyn bydde di yn ymweld â'r bobl unwaith eto. Gad i ni brofi o hyn, hyd yn oed yn y dyddiau cynnar o'r flwyddyn. Gad i ni brofi dy ymweliadau di, dy ysbryd yn cael ei dywallt arnom. Tyrd felly o Dduw lawr arnom yma yn ystod yr oedfa hon. Diogelan hamser, bendithion ni a nerthan ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni gael ni emyn rhif 448, 448. O Dduw, rwy'n disgwyl wrth dy ddor, garcharo'r gwael ei wedd, o gwasgar di fy ofnau llym a dyro im dy hedd. 448 gen i sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o Isaiah 59 adnod 20. Isaiah 59 adnod 20. Ac I Sion y daw y gwaredydd, ac I rhai a droed oddi wrth anwiredd yn Jacob, medd yr arglwydd. Mae wastad yn anodd deall beth yn union mae'r byd yn ei feddwl pan ni'n dod i'r cyfnod yma o'r flwyddyn, gyfnod y Nadolig ac yna cyfnod y flwyddyn newydd. Lle mae yna lawer o sôn am gyfnod o heddwch neu o obaith, ac wrth i ni ddod I ddiwedd un blwyddyn ac yna dechrau cyfnod arall ac yna maen nhw yn bathu y term yma gobaith ac heddwch o'r ysgrythyr. Ac eto beth maen nhw yn ei olygu? Maen nhw'n canu yn y carolau, ni wedi bod yn canu'r geiriau yma, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes, sy'n seren sy'n yn ef, a nynau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn yw ef. Tybed sawl un sydd wedi canu'r geiriau hynny yn ystod y flwyddyn neu'r cyfnod yma eleni. Ac yn dweud, holl obaith dyn yw ef. Holl obaith y dyn yw ef. A beth maen nhw'n ei olygu? Beth a olygur mae holl obaith dyn yw yr arglwydd Iesu Grist? Beth yn y byd mae pobl yn ei olygu pa maen nhw'n canu'r geiriau hynny? Siwr o fod fydd yna ganran anferth o bobl, fydd ddim hyd yn oed yn sylweddoli bod nhw wedi canu'r geiriau hynny. Ond os yn sylweddoli bod nhw wedi canu'r geiriau hynny, ac os am eiliad yn meddwl am ystyr y geiriau, beth yn y byd maen nhw'n ei olygu o'r geiriau maen nhw newydd I ganu? Mae'r geiriau mor aml yn llithro oddi ar y tafod, mor hwydd yw dweud geiriau ac eto ddim yn deall beth maent yn ei olygu. Mae ceir yw ddiffiniad efallai gan bobl yn addaw i'r meddwl o'r hyn a olygur. Mae yna rhyw falle farn ganddynt bron iawn gellir dweud mae'r lefel fel hyn y mae'r byd yn ei ystyried pan maen nhw'n sôn am gobaith Iesu Grist. Ar lefel efallai gobaith croesi bysedd am y gore. Efallai dyna beth fydd lefel y pobl yn ystyried cyfnod y Nadolig ac wrth I ni agosau at y flwyddyn newydd. Y gobaith sydd gyda ni yw croesi bysedd. Rhaid meddwl am y gore ym mhob sefyllfa. Neu efallai enwedig ar ddechrau blwyddyn fel hon, beth am cael meddyliau positif cadarnhaol? Beth am I ni feddwl yn gadarnhaol am y sefyllfa ni'n ei wynebu? Mae'r rhaid maen nhw'n dweud, os nad ydych chi'n meddwl yn gadarnhaol am y sefyllfa, yna does dim gobaith gyda ni. Ac mwyn cael gobaith, mae'r rhaid I ni trio meddwl yn gadarnhaol. Ac falle ar y lefel hynny, mae pobl yn canu'r carolau yma, ac wrth croesawu'r flwyddyn newydd, maen nhw'n meddwl ar lefel felly. Mae'n stad o feddwl. Mae'n rhaid I ni feddwl yn bositif, yn gadarnhaol. A croesi bysedd, cyffwr pren, neu beth bynnag yw'r terminoleg maen nhw'n defnyddio ar y pryd. Ac efallai mae meddwl yn gadarnhaol yn help ar y degau. Ac does dim gwadu'r peth, mae yna rhyw elfen o ddaioni yn y peth. Ac eto gyd, mae yna fwy o ddaioni I fod yn meddwl yn realistig am pethau ac I edrych ar pethau fel ag y maint. Ond, fan hyn yn y benod hon, I ni'n gweld y gobaith yma, y sicr gobaith yma sydd yn yr Efengyl, ac nad rhyw claddu pen yn y tywod a gobeithio am y gorau, nid croesi bysedd sydd fan hyn. Mae gan y Cristion sail gadarn i'r gobaith sydd ganddo. Ac pan I ni'n canu holl obaith dyn yw ef, mae yna rhyw elfen wahanol iddo fe. Dyna pam dwi'n sicr pethau ni'n gwrando ar pobl yn canu carolau mewn ambell I le, ac yna'n dod I lle bach lle nad oes na lawer efallai, ond yn canu gydag fwy o faich. Mae yna fwy o ystyriaeth yn yr ffordd I ni'n canu geiriau fel hyn, holl obaith dyn yw ef. Dyna yw yr hyn I ni'n ei gredu, bod yr arglwydd Iesu Grist yw ein holl gobaith ni. Does dim gobaith arall I ddynolryw, does dim gobaith arall I ni'n bersonol, does dim gobaith arall I neb yn y byd i'r problemau I ni'n ei wynebu. Dyma beth mae'r geiriau yn ei olygu. Ac felly, yn y benod yma o Eseia, fe gewn ni bopeth yma. I ni yn darllen am gyflwr trienus dyn, ac I ni yn darllen am heiddiant dyn, ond gyna I ni'n gweld y gobaith yma sydd ar ei gyfer yn yr Efengyl. Wel,
Gadewch i ni edrych yn fyr ac yn sydyn ar y ddifrifoldeb pechod fel ni'n gweld yn y benod yma. Yna digofaint Duw ac yn olaf darpariaeth hanfodol. Felly'n gyntaf difrifoldeb pechod. Fel ym mhob achlysur bywyd, mae mor bwysig ond yw ei wybod rhywbeth am y man cychwyn. Gwybod ble ry'n ni arni, ble ni'n cychwyn. Os nad ydyn ni'n gwybod ble ydyn ni'n sefyll, does dim gobaith darganfod pen y daith. Ond nid yw'n wir am bopeth mewn bywyd. Os nad ydych chi'n gwybod ble ydych chi'n cychwyn ar daith, yna pa gobaith sydd gyda chi ffeindio pen y daith. Ac felly mae'n bwysig i chi ddeall ble chi arni'n ysbrydol. A ydych chi yn blentyn i Dduw? A ydych chi yn Gristion? Ac yna rhaid deall beth yw Cristion. Ac fel mae gair Duw yn ei ddweud, mae y man cychwyn i'w deall ein cyflwr ni yn gyntaf. Felly mae pechaduriad i ni. Mae rhaid i ni ddeall ble i ni arni. Fel athro yn yr ysgol. Ac i ni'n gweld hyn yn aml, ac dwi'n siŵr mi fydde pob athro ym mhob ysgol, ym mhob gwlad o'r byd yn dweud rhywbeth tebyg. Os nad ydy plentyn yn deall bod rhywbeth yn anghywir, yna anodd iawn i'w darbwyllo y plentyn hwnnw neu honno ei bod yn gwneud rhywbeth sydd o'i le. Mae'n anodd iawn i perswadio nhw. Fe allwn ni i dysgu nhw ymhen amser efallai, os i ti'n neud hwn sawl gwaith, mi rwyt ti'n mynd i cael cosb, ond mae mor anodd os nad ydyn nhw yn gweld bod yr hyn maen nhw'n i'w wneud yn anghywir. Fe all plentyn efallai, ac i ni'n gweld hyn fwy yn dydyn ni. Fi'n cofio sawl mis yn ôl nawr yn cyfeirio at rhyw rhai oedd yn sôn am daith yn ôl unai maes awyr neu ar y llong. Dwi'n yn cofio pa un oedd e, ond be bynnag oedd e, yn dod nôl ar ei gwyliau ac yn ymuno gyda plant a teuluoedd eraill yn dod ar ei gwyliau, a mam, a thad, a phlentyn. Ac yn dod o geg y plentyn oedd cyfres hir o regfeydd, mwyaf mochedd. A'r plentyn bach o flaen ei fam a'i dad yn rhegi trwy pob un gair oedd yn y frawddeg bron iawn. Ac roedd yr teulu ma'n edrych yn hirt yn nhw'n meddwl sut gall hyn fod. Ac yna'n clywed ar fam a'r tad yn ateb y plentyn ôl gyda cyfres hir o regfeydd nôl i'r plentyn. Ac ddim yn cwrla, ddim yn rhoi stŵr, roedd yn ran naturiol o'r sgwrs. Roedd yr rhieni yn siarad ac yn disgrifio rhywbeth yn ddigon hapus ei byd ac yn defnyddio pentwr o regfeydd mochedd. Ac yna mi roedd y plentyn yn ymateb gyda'r union yr un geiriau. A mae hwnna'n naturiol, dyna sydd mae plant yn dysgu. A mae plant yn dysgu iaith trwy wrando ar ei rhieni. Ac felly maen nhw'n dysgu sut i siarad. Ac os ydy'r iaith yna'n cynnwys rhegfeydd, dydy'r plentyn yna ddim yn mynd i ddeall. Ac felly mae'r plentyn yn naturiol. Felly pan wneud y plentyn yn hwnnw neu honno i'r ysgol, fe fydd y plentyn hynny yn defnyddio'r geiriau hynny yn ei iaith bob dydd. Ac i ni'n dysgu nhw, dylech chi ddim defnyddio'r geiriau yna, maen nhw'n edrych yn ei pam. Mae mam a dad yn defnyddio'r geiriau yna, bob dydd. Ac yna yw'ch cam ymhellach. Os oes na drais a chasineb yn y cartre, beth sydd yn mynd i ddigwydd y plentyn? Mae'r plentyn o'i natur yn cael ei fagu ar eilwyd, lle mae yna drais a chasineb, ymladd a tharo a dweud celwydd, ac yna naturiol i'r plentyn, pan mae'r plentyn hwnnw neu honno mynd i'r ysgol, mae e'n mynd i fod yn ymladd. A peth mwyaf naturiol fydd wneud, os oes rhywun yn camu allan o'i flaen, ac mae yn y ffordd, fe fydd yn gwythio'r plentyn yn erbyn y wal. Pam? Dyna fel mae wedi cael ei fagu. Dyw e ddim yn deall bod yn anghywir. Felly i swydd athro mae mor anodd i ddysgu plant. Mae hwn yn anerbyniol. Pam mae cymdeithas wedi derbyn y peth. Ac felly ewch cam ymhellach to, os ydy plant yn cael ei magu ar eilwyd, lle mae'n iawn i fynd ac i ymwneud â phechodau'r byd, a'r meddwdod ac anfoesoldeb a'r safonau hynny, yna mae'n naturiol bod y plant hynny'n tyfu fyny i feddwl mae hyn yn dderbyniol. A dyna beth mae cymdeithas yn cael effaith ac yn dylanwadu ar bobl.
Dyma beth sydd yn arferol iddyn nhw. Dydyn nhw ddim wedi cael ei dysgu yn gyntaf ei fod yn anghywir. Mae'n ail natur, mae'n ail natur iddyn nhw ta beth. Mae gogwydd person wastad tuag at y drwg, ond rowch hefyd bod y cyfle'n cael ei rhoi i bobl. Yna mae'n dweud, triwch i darbwyllo'r pobl yna, fod y geiriau yna, fod y safonau moesol hynny, neu beth bynnag yw yn anerbyniol. Mor anodd yw e. Ond onid dyna yw darlun o gymdeithas. Nid yw dyn yn gweld difrifoldeb ei bechod dim mwy. O'r oeddwn ni'n sôn yn ddiweddar gyda cydweithwyr ac yn y blaen ac yn sôn am gyflwr safon moesol y wlad. Ond yn dod lawr yn dweud, wel iawn, mae'n iawn, so mae pethau erchyll hynny, ond dewch chi lawr fan hyn i'r lefel yma. Mae'r elfennau anfoesol tu allan i fyd priodas. Mae'n norm bellach, mae'n iawn. Dyma beth sydd yn dderbyniol gan bobl bellach yw beth am gyd fyw. Dim eisiau poeni am briodas bellach. Ac nawr, pobl yn edrych arnoch chi. Beth? I chi dal i gredu fod hwnna'n iawn? A mae'n dweud, sa'i roed i wedi clywed yn neb yn dweud hynny o'r blaen. Ac maen nhw'n meddwl, mae hwnna'n hirt, o'n nhw'n edrych arnoch chi, meddwl, llyn dawel, mae rhywun dal yn credu hynny, ond mae hwnna di mynd hanner canrif yn ôl. Mae'n naturiol nawr i ni gyd i arbrofi ac i wneud beth fynnwn ni. Ac maen nhw yn ei gyfiawnhau, maen nhw'n dweud, mae rhaid i chi fod yn siŵr gyntaf, cyn mentro mewn i briodas, am tua 20 mlynedd, ac yna wedyn ewch chi fentro fel sy'ch chi'n dymuno wneud e. Ac maen nhw'n dadle, mae'n well i gymdeithas os newch chi hyn. Chi'n gwrando ar ei dadleuon nhw, meddwl, sut yn y byd deithon nhw i gyfiawnhau rhywbeth sydd yn anerbyniol yng Nghaerdydd? Ond mae'n norm, mae'n norm. Mae'n gwbl dderbyniol. Nid yw dyn bellach yn gweld difrifoldeb pechod. Mae hwn wastad wedi bod yn wir, dyna yw natur dyn, ond yn yr oes i ni'n byw ynddi, ond nid yw un fwy felly. Ond nid yw pobl yn credu mai bach yw eu pechodau nhw, gan nad ydynt yn lladd neb. Os nad ydw i'n lladd neb. Os nad ydw i'n dwyn. Sym ots os dwi'n dwyn pethau bach, sym ots os dwi'n dwyn amser oddi ar rywun, sym ots os dwi'n dwyn pethau felly, neu enw da rywun, sym ots os dwi'n dwyn pethau felly, os dwi'n dwyn o'r banc, wel, mwyn wahanol. Ond hyd yn oed ar lefel fyny, os allai dwyllo'r banc, mae hwnna'n dderbyniol. Ac mae pobl yn meddwl, wel, dwi ddim wedi mynd mewn â gwn bellach a wedi dwyn felly. Ac felly mae'r lefel y dwyn wedi cael ei newid. Ac maen nhw'n dweud, dwi ddim yn berson ofnadw o ddrwg, ac felly mae'r holl bechodau eraill yn bechodau bach, yn dderbyniol. Pan i ni'n ceisio pregethu o sil i sil yn dweud bod pechod yn achosi gelyniaeth rhyngddynt hwy a diw, dydy cymdeithas ddim yn gallu weld e. Dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyn nhw ddim yn gweld fod eu balchder nhw, fod eu hunanoldeb nhw yn peri pellter rhyngddyn nhw o diw. Adnod 2, eithir eich anwireddau chwi a ysgarodd rhyngo chwi a'ch diw. A'ch pechodau a guddiasant ei wyneb oddi wrthych, fel na chlywo. Dyna chi ddifrifoldeb, y pechod. Dyna chi pa mor ddifrifol yw ein cyflwr ysbrydol ni, bod ein hanwireddau ni wedi'n hysgaru ni o Dduw, bod ein pechodau ni'n peri bod ei wyneb wedi guddio oddi wrthym ni. Ac fel na all Duw clywed ni, fel nad oes na gymdeithas, ond i ni'n dweud, o, nid fy mhechodau fi, mae fy mhechodau fi yn iawn, maen nhw'n dderbyniol, dyn nhw ddim yn ofnadw. Ac felly ni wedi dod am pechodau ni lawr i fan hyn rhywle, yn dderbyniol. Mae'n iawn i fi wneud y peth yma, dydw i ddim yn berson drwg. A mae pobl gan amla'n dweud bellach, mae bron yn athrawiaeth. Does neb yn ddrwg yn y bôn. Dyna beth mae pobl yn dweud, ond mae'r ysgrythau yn dweud, mae pawb yn ddrwg yn y bôn. Ond mae cymdeithas yn dweud, does neb yn ddrwg yn y bôn. I ni gyd yn dda, a mae'n dibynnu ar ein magwraeth ni. Nawr, i ni'n gwybod mae magwraeth yn rhan anferthol o'r peth. A fel o'n i'n dweud gyda, os ys plentyn yn clywed rhegi yn y cartre, maen nhw'n mynd i ddefnyddio fe bob dydd yn yr ysgol. Ond y broblem sydd gyda ni yw, dyna'r gogwydd naturiol ta beth. Mae'r rhai yn ein plith ni fan hyn, hyd yn oed heb sôn am yr rhai sydd erioed wedi clywed ar Efengyl. Mae yna rhai yn credu fel hyn. Beth yw'r ots?
Os y rai fan hyn heddi sydd yn meddwl, beth yw'r ots am fy mhechod e fi? Dwi ddim yn gallu gweld canlyniad i fy mhechod os ydw i'n gwneud beth oedd pawb yn dweud neithiwr. A beth oedd yn digwydd neithiwr? Mwyafrif o llefydd neithiwr. Mi roedd y boteli gwin allan a cael chydig bach gormod o win sydd yn dod mewn i'r camo meddwdod. O, beth yw'r ots? Os ydw i chydig bach i ddweud clywed Cristnogion yn dweud hyn, os gai ambell i wydyr un neu ddoi, tipyn bach yn tipsy maen nhw'n defnyddio, sdim ots. Ond os ydych chi tipyn bach, ond ydyw gair Duw yn dweud, mae hynny'n feddwdod. Ac mae gair Duw yn dweud, nad ydyw na'n derbyn, ond mae cymdeithas yn dweud, mae'n iawn, mae pawb yn ei wneud, mae'n iawn i ni teimlo tipyn bach yn simsan, sdim ots am hynny, sdim ots. Dyna beth mae cymdeithas yn ei ddweud, sdim ots am canlyniadau hynny, sdim ots ble mae hynny'n arwain. Ble i ni wedi cyrraedd erbyn yr flwyddyn 2017? 2016, amser yma llynedd. Y mae cymdeithas, a siwr fod ni fan hyn erbyn heddi. Ni sydd fan hyn, y mae'r pethau ni'n caniatáu yn ein bywydau ni heddiw. I ni wedi mynd lawr y lôn yn bellach i fydolrwydd nag oedden ni 2016. A ble mae'r byd wedi mynd? Ble fyddwn ni 2018 os cawn ni fyw cymaint â hynny? Be fi cyflwr y byd yn y flwyddyn nesaf, 2018? Ble fyddwn ni? Be fydd yn dderbyniol 2018? Pwy a hwyr? Achos beth mae pobl yn dweud, beth yw'r ots? O, ni'n gwybod yn ôl gair Duw, yr hyn yw pwrpas dyn ar y ddaear. Ni'n gwybod hyn, ni'n dweud hyn sawl sy'n dydyn ni. Creuwyd dyn i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth, ond oherwydd pechod, dydy dyn ddim yn gallu byw i'w bwrpas yr rheswm y creuwyd ef. Dyw e ddim yn digwydd nag yw, nid yw dyn yn naturiol yn byw i ogoneddu Duw, na'i fwynhau e. Mae ei weithredoedd, ei eiriau, ei feddyliau fe yn datgan nad yw yn gogoneddu Duw a'i fwynhau e. Yn sicr nid yw dyn yn mwynhau Duw. Pa ddyn yn y wlad i ni'n byw sydd yn mwynhau Duw, yn mwynhau ei bresenoldeb? Maen nhw'n cysau ei bresenoldeb, achos bod ei bresenoldeb yn peri iddyn nhw weld ei pechod, a dydyn nhw ddim yn licio hynny. Ac felly pa maen nhw'n cael Cristion sydd yn dod â bresenoldeb yr arglwydd gydag e, dydyn nhw ddim yn licio cwmniaeth y Cristion. Sawl un fan hyn sydd ddim yn licio cwmniaeth Cristnogion? I chi'n rhoi lan gyda fe ar y sil, ond i chi ddim yn licio cwrdd â Cristnogion lle arall. Pam? Achos maen nhw'n gwneud i chi teimlo'n frwnt. Dyna pham. Os oes presenoldeb Crist gan Gristion, dydych chi ddim yn ei fwynhau e, achos mae'n gwneud i chi teimlo'n eog. Os mae dyma yw pwrpas y creuwyd dyn, i fwynhau Duw a'i ogoneddu, yna ni'n gweld pan ni'n methu, mae'n effeithio pob peth, yn diwy. Mae rhaid edrych ar bob un o'n gweithredoedd ein meddyliau ein geiriau. Mae rhaid edrychwch ar bob rhan o'n bywyd ni. A ydy'r rhain yn gogoneddu Duw? Os nad ydym, yna rydym ni'n dod yn fyr o goniant Duw. Rhufeiniau 3, adnod 23, o blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y goniant Duw. O'r lleiaf hyd at y mwyaf rydym yn methu. I ni'n dod yn fyr o'r safon disgwyliedig. Hyn sydd yn wir ohonom ni, ac dyma beth i ni'n ei weld. Rydym yn byw i ogoneddu ni'n hunan. Ond mae'r drydedd adnod o'r benod yma'n disgrifio yn bellach, canes eich dwylo a halogwyd a gwaed. O, nag yw. Ond dyna beth mae'r byd yn dweud. Mae Eseia'n dweud yn blwmp ac yn blaen, o, dydy fy nwylo i ddim wedi halogi a gwaed. Dwi'n berson neis. Dwi'n rhoi i'r trydydd byd. Dwi'n garedig, dwi'n helpu fy nheulu, dwi'n helpu pawb, dwi'n mor neis, dwi'n mynd i'r capel, dwi'n canu emynau, dwi'n rhoi anrhegion i bobl, dwi'n berson neis. Dyn nhw ddim yn gallu deall e, dyn nhw ddim yn ei weld e. Canes eich dwylo a halogwyd a gwaed, a'ch bysedd a chamwedd, eich gwefusau a dreithasant gelwydd, eich tafod a fyfyriod anwiredd. O, nag yw ddim, i chi'n dweud, dydw i ddim fel na. Ga i fentro dweud, os nad ydych chi'n gallu dweud amen i hyn, yna mae angen i chi ofyn i Dduw i agor eich llygaid chi. Achos dydych chi ddim wedi deall
Chos mae'r Cristion yn gallu dweud hyn. Canis fy nwylo a halogwyd a gwaed, a fy mysedd a chamwedd, fy ngwefusau a dreithasant gelwydd, ac fy nhafod a fy fyriod anwired. O, dyna sydd wir amdana i. Os yn dweud y gwir, os na i gyfadde, dyna sydd yn wir amdana i. Dyna beth mae fy nghyflwr fe enaid i fel. Ond nid yw'n wir am gymdeithas, ond nid yw cysineb ym mhob man wedi cael ei beintio gyda rhyw liw bach gwyn pert. Ond cysineb sydd o thraidd, gymaint o bethau, mwyafrif o bethau. Cenfigen, ond nid oes na genfigen. Pobl yn genfigenus y pobl arall. Ni'n sylwi unwaith eto, doeddwn ni ddim ar rhestr o'r rhai sydd wedi cael rhyw wobr arbennig gan y frenhines. Fi'n siŵr bod yna lawer, o'n i'n darllen rhywbeth ar y we am un dyn, oedd e ddim wedi dweud e mewn ffordd neis iawn. Oedd e'n grac bod e ddim wedi cael ei anrhydeddu gan y frenhines. Dweud, beth sydd gan hwn mwy na fi? Dwi'n heiddi cael fy anrhydeddu, ac pan yn gweld rhywun arall yn ei gael e, dyw hwn ddim yn deg. Beth arall sy'n rhaid i fi wneud i bobl sylwi arna i? Ond nid dyna sydd wrth rhaid. Sdim rhaid i fynd i'r rhai sydd wedi llwyddo ac wedi ennill gwobrau mawr. Ond nid dyna sydd yn wir yn y lle gwaith. Pan ni'n gweld rhywun arall yn cael clod, a dwi wedi gweithio'n galed, a dwi ddim wedi cael clod, ac mae yna genfigen, a dwi'n grac, a dwi'n meddwl, dwi eisiau cael y clod, dwi eisiau cael y sylw, dwi eisiau pobl i ddweud pa mor dda ydw i, dwi eisiau pobl i ddweud pa mor galed dwi wedi gweithio, ac mae yna genfigen yno fi. Ond nid yw celwydd yn llithro oddi ar y dafod mor hwydd. Ond nid yw e, pa mor hwydd mae celwydd yn llithro oddi ar y dafod. Ond i ni was yn dweud, ydw i ddim yn gelwyddgu, ond sawl gwaith ydw i wedi lliwio'r gwir, mwyn wneud i fi fy hunan edrych yn well. Be mae Isaiah'n dweud, eich tafod a fyfyriodd anwiredd. Ond nid yw hyn oll yn cychwyn yn eich meddyliau chi. Ond nid yna lle mae'r broblem. Cyn i ni ddweud yr hyn sydd yn anwired, i ni wedi meddwl amdano. Cyn i ni wneud unrhyw beth sydd yn ddrwg, i ni wedi gael yn y meddwl, ni wedi treulio amser yn myfyrio ar y peth, yn meddwl am y geiriau, yn meddwl am y weithred, cyn bod y peth yn digwydd. Mae dyn yn meddwl am ddregioni. Mae'n pechodau ni fel wal rhyngom ni a Dyw. Mae'r wal anferth. Dyma beth yw'r disgrifiad fan hyn, bod na bellter rhyngom ni a Dyw. Oherwydd ein pechod ni, mae e fel wal anferthol. Ac mae e rhy fawr, mae e rhy dal i ddringo drosti. Mae rhy llydan i'w amgylch ni. Mae rhy ddofn i dyllu lawr oddi tanni. Dyna'r wal. Mae'r wal o bechod mor anferthol, ond y broblem yw i ni meddwl, mae rhyw fath o stepen bach yw e. Dyna beth yw pechod yn eich barn chi. Rhywbeth bach. Fyddai'n gamu dros dy fe, fyddai'n cyrraedd Dyw, croesi bysedd, fi Dyw yn. Mae Dyw yn Dyw o gariad. Sawl un sydd fan hyn sydd yn credu hyn, Dyw cariad Dyw. A dyna'r lefel eich efengil chi. Dyw cariad Dyw, sdim ots am ymhechod fe air nefoedd. Sdim ots os ydw i ddim wedi rhoi fy mywyd i wasanaethu fe. Sdim ots be fi'n meddwl am Grist. Mae Dyw yn llawn cariad, ac felly fe air nefoedd beth bynnag a ddaw. Dwi'n mewn wal fach yw fy mhechod i. Chi'n fodlon cydnabod bod na wal yna. Does neb yn berffedd. Does neb yn berffedd. Ond petai chi'n cael golwg ar eich pechod, fe welwch chi mae wal anferthol yw hi. Ac nad oes modd dringo drosti, nad oes modd cerdded o'i hamgylch, ac nad oes modd tellu. Mae rhy fawr. Mae'n pechod yn ein rhwystro rhag cyrraedd Dyw. Ni allwn fyw i'r pwrpas yn creuwyd ni, oherwydd ein pechod. Dyna pa mor ddifrifol yw pechod. Creuwyd dyn i ogoneddu Dyw a'i fwynhau am byth, ond dyw e ddim yn bosib i ddyn wneud hyn oherwydd ei bechod. Felly ni dorri hyn lawr ymellach yn fwy manwl. Anfonodd Dyw y tad ei fab i'r byd mwyn ein hachub o'n pechodau. Ac felly gai ofyn y cwestiwn yma i chi, sut ydych wedi ymateb i hyn? Os dywed gair Dyw, mae diesgus yw y byd sydd heb glywed am Grist. Yr rhai sydd yn byw allan yn y pellteroedd, sydd erioed wedi clywed am Grist, ond mae gair Dyw yn dweud diesgus ydyn nhw. Ond beth amdano chi sydd wedi clywed am Grist?
Beth yw difrifoldeb eich pechod chi? Beth yw'r prif broblem pechod? Fe allan ni rhestru trais ac anfoesoldeb a meddw dod. Allan ni rhestru rheina i gyd. Gallwch restru pechodau bach i chi meddwl i chi wedi cyflawni, ond ffynhonnell pob un, dyma'r broblem yw eich gwrthodiad o'r arglwydd Iesu Grist. Dyna sydd yn sail i'ch cyflwr chi, eich gelyniaeth rhwng chi a Christ a'ch gwrthodiad chi o Iesu Grist. Nid oes dim byd mwy difrifol na throi cefn ar Grist. Felly pa bynnag grefydd yn y byd i ni'n sôn amdano, os nad ydy Iesu Grist yn ganolog ac mae fe yw'r unig ffordd, yna mae yn elyniaeth i Dduw. Dyna be mae gair Duw yn ei ddysgu. Dyna beth yw'r ffydd Gristnogol. Ac felly os ych chi wedi byw eich bywyd hyd y dydd hwn ac wedi gadael Iesu Grist allan ono fe, yna i chi yn bell i ffwrdd ono fe. Mae'r wal yma'n anferth. Mae ganddoch chi broblem, fyddwch chi byth yn ei ddeall e. Fyddwch chi byth tra fyddwch chi fyw yn derbyn yr heddwch i chi'n chwilio amdano, tra bod y pechod yma ac mae'r pechod fel wal anferth. Mae prif ran y wal yw eich gwrthodiad chi o Grist. O gyda chi symud ymlaen. Digofaint Duw. I ni'n gallu gweld digofaint Duw sydd wedi cychwyn yn barod. I ni'n gweld mae e'n barod wedi digwydd. I ni dal yn gweld effeithiau digofaint Duw. I ni'n gwybod maes o law fe ddaw digofaint Duw yn ei holl erchylltra. I ni'n gwybod hynny. I ni'n gwybod am yr addewidion sydd i ddod o ddydd y farn ac o dragwyddoldeb ac o effern. I ni'n gwybod hynny. Y mae gair Duw yn ddigon clir am y pethau hynny. Ac fe ddaw dydd pan fydd yn llwyr troi cefn ar y pechadur. I ni'n gwybod hynny. Pan y daw dydd, pan fydd Duw yn dweud yna fe, digon yw digon, ac y bydd yn troi cefn ar y pechadur, ond troi cefn yn yr ystyr o ras, ond y bydd ei ddigofaint arno am dragwyddordeb. Ond i ni'n gweld yn barod ei ddigofaint. I ni'n gweld adnod 9. Hyd yn oed tra y ddeiar. Am hynny y ciliodd barnedigaeth oddi wrthym, ac ni'n goddiweddodd cyfiawnder, disgwyliasom am oleuni, ac weled y wyllwch, am ddisgleirdeb ac yn yfagddu yr ydym yn hodio. Nid ni'n gweld hwn, mae'r benod yma'n ddisgrifiad, a welwn ni fe'n mewn chydig bach hyd yn y fwy manwl, mae'n ddisgrifiad o'r oes sy'n ni'n byw ynddi. Os ych chi eisiau rhywbeth ffres ar gyfer 2017, Eseia 59 yw'r benod. Dyma chi ddisgrifiad o beth i ni'n mynd i wynebu 2017 os na fi Duw yn dychwelyd i'n plith ni, os na ddaw Crist yn ôl, os na ddaw diwygiad. Dyma beth i ni'n mynd i wynebu. Am hynny y ciliodd barnedigaeth oddi wrthym, ac ni goddiweddodd cyfiawnder, disgwyliasom am oleuni, ac weled y wyllwch, am ddisgleirdeb ac yn yfagddu yr ydym yn hodio. Am gyflwr trienus i gymdeithas. Dyma beth mae pechod yn ei wneud. Pobl yn chwilio ond yn methu canfod, yn rhodio, yn yfagddu, yn methu gweld yr hyn sydd yn iawn. Dyn nhw ddim yn deall beth sydd yn iawn. Ewch chi i'r llysoedd barn. Ewch chi wrando ar gwleidyddion. Ewch chi unrhyw le lle mae pobl yn dweud maen nhw'n sefyll dros gyfiawnder, ond dydyn nhw ddim yn sefyll dros gyfiawnder. Maen nhw'n sefyll dros yr hyn sydd ddim yn iawn. Gan ei bod wedi bodloni ar beidio cael cyfiawnder. Nawr yn dioddef. Dyna beth sy'n digwydd i'r bobl Dduw fan hyn. Doedden nhw ddim wedi brwydro a sefyll am gyfiawnder, a nawr nhw'n dioddef. Adnod 10, palfalasom fel deillion ar pared. Fel rhai heb lygaid o palfalasom, tramgwyddasom ar hanner dydd fel y cyfnos, oedd e mewn lleoedd anghyfanedd fel rhai meirw. Dyna chi ddisgrifiad o gyflwr y byd. Yn chwilio ond yn methu canfod, yn palfalu, yn baglu, arbrofi a gwahanol syniadau a methu darganfod heddwch, methu dod o hyd i'r hyn sydd wir yn bodloni. Gael ofyn ydych chi fel hyn, i chi'n bodoli, ond i chi ddim yn byw go iawn. Ond nid yna ddisgrifiad o'r byd i ni'n weld heddiw. Dyna be welwn ni neithiwr. Yn y byd pobl yn bodoli, agor y boteli a'r corcyn yn hedfan dros y lle. Dathlu beth? Bod na eiliad wedi mynd 2016 a bod na eiliad arall mewn i 2017. Ac beth maen nhw'n gobeithio am 2017?
Yr union yr un peth a 2016 yn siŵr o fod yn waith. Maen nhw'n bodoli. Maen nhw'n mynd o un parti i'r llall. Mae'n ddarlun trist pan mae Duw yn cefnu ar wlad. Dyna brofodd yr Iddewon, dyna i ni, yn ei weld, bron fel cenedl gyfan. I ni'n gweld hyn y cyflwr trienus, methu dirnad, methu gweld, methu deall. Duw wedi'n gadael ni'n pechod. I ni'n gweld yn y benod yma, grandewch ar hyn, dyma i chi ddisgrifiad o 2017. Sut nad yw dyn yn chwilio am wir gyfiawnder? A dydy dyn ddim yn chwilio am wir gyfiawnder yn y llysoedd bar neu ble bynnag. I ni'n gweld pan mae pobl yn sefyll dros gyfiawnder, maen nhw'n chwilio am ffordd o achosi falle niwed i'w golynion yn aml, talu nôl, eisiau nhw dalu'r pris. Dim gwir gyfiawnder yn aml mae dyn yn chwilio amdano. Nid dyheu am y gwir gyfiawnder ymhlith y bobl yma nhw. Be ni'n gweld fel hyn yw darlun rhyfeddol arall o gyflwr ein gwlad, lle bernir gan Dduw. Adnod 15, grandewch ar hwn. Ie, gwirionedd sydd yn pallu. A'r hwn sydd yn cilio oddi wrth ddrygioni a'i gwna ei hun yn ysbail. Na esbonio hwn eto. Falle os ych chi a Beibl Saesneg, falle bydd yn fwy cyfarwydd a chi, mae'n werth darllen efo'r adnod yma, adnod 15. A gwelodd yr arglwydd hyn, a drwg oedd yn ei olwg nad oedd barn. Gwych chi darllen yna to? Ie, gwirionedd sydd yn pallu. Ond nid yw hwnna'n wir? Beth yw safle gwirionedd, y gwir, yn yr oes i ni'n byw yn ni? A'r hwn sydd yn cilio, yr hwn sydd yn cilio oddi wrth regioni, ydy hwnna'n beth da, os ych chi'n cilio oddi wrth regioni, a'r hwn sydd yn cilio oddi wrth regioni, a'i gwna ei hun yn ysbail. Yr anwir, y celwydd fel petai yn goroesi, does dim cyfiawnder. Mae'r anwirionedd, mae'r celwydd yn goroesi yn ennill y dydd. Gan nad oedd pobl am chwilio am y gwirionedd, am yr hyn sydd yn iawn. Ac felly, mae'r hwn sydd yn cilio oddi wrth regioni yn gwneud ei hun yn ysbail. Be mae hwnna'n ei olygu? Fod y sawl sydd yn dymuno'r pethau gorau, yn dymuno'r da, y pethau sydd o Dduw, y moesau sydd o Dduw, y pethau sydd yn lân ac yn bir. Y darlun a geir fan hyn yw bydd yr rhain yn cael ei disgrifio fel y rhai caled, y rhai drwg, y rhai creulon, y rhai di-deimlad. Felly pan y byddwn ni'n pregethu yn erbyn anfoesoldeb, y bydd pobl yn dweud, ond cariad yw anfoesoldeb. Mi rydych chi yn erbyn cariad, ac felly mi rydych chi'n gas, ac yn galed, ac yn greulon. Ac pan fyddwn ni'n dweud y bod efallai cymeryd o cyffuriau, ond y mae cymeryd o cyffuriau yn lleddfu ar gydwybod rhywun ac ar boen. Mae e'n helpu i bobl fwynhau prysurdeb a treialon a straen bywyd. Ond ni'n dweud, mae hyn yn anerbyniol. Ac yn dweud, mi rydych chi'n galed ac yn greulon ac yn gas. A pan ni'n dweud mae rhaid gofalu am y teulu, ond na, mae'r teulu yn fodern, mae'r teulu nawr yn rhywbeth gwahanol, ac felly yn dweud, i chi yn gas ac yn greu, ac mae'n mynd ymlaen ac ymlaen, ac beth sydd yn mynd i ddigwydd? Mae'r rhai sydd yn datgan ac yn gyhoeddi'r hyn sydd yn ôl gair Duw, yn mynd i cael ei creu i fod yr rhai sydd yn greulon ac yn gas ac yn galed. A'r hwn sydd yn cilio oddi wrth regioni a'i gwna ei hun yn ysbail. Beth mae 2017 yn mynd i ddod? Yn union hyn, pan y byddwn ni'n pregethu'r gwirionedd, a'r efengil, a glendid, a ffurdeb, ac y byddwn ni'n cael ein darlunio fel rhai di-deimlad, caled, creulon a chas. Onid ydyn ni'n byw mewn oes felly? Onid yr chefur y drwg yr anfoesol fel yr hyn sydd yn dda? A cyfeirir at y sawl sydd am ddilyn daioni a moesau fel yr rhai sydd yn ddrwg. Fel rhai caled, di-deimlad. Hyd yn oed yn bellach fentra i ddweud 2011